Ishorgi nungsiba haiba hiram aduda yalamna mayamgi mafamda paudamjage Bible Shastrana hai Ishorna taibang paraba sub nungsibire haibadi ibungo magi amatta ngaiba macha nipa adubu pibire macha nipa adubu thajaba mi khudingna mangdaduna loma naidaba hingba phangnadabani atopa mafam amadasu asumna hai Ishordi nungsibani aduga makha tana amuksu hai nungsiba Ishordagini Bible Shastra sida nungsibagi matangda marang kaina jawi Bible gi mafam kayada nungsiba sina mafam chauna kallibani Bible Shastra sida ngasigi taibang pan sida kanagumanadi nungsiba haibasi leiraktra male nungsiba mami samlagle haina haiba aikoina tai madugi maramdi karigino haibada machin manaw nungsinaraktaba matay manaw phawba nungsinaba ngamaktaba hojiki matamda hainaba ama lei jung amada punna adum leiminaba imung amada punna leiminaba matay manaw si jamna lapna khre makhoi hakchang di jamna naknarasu makhoigi thamoy amaga jamna lapna khre haibasi lei adudagi kairoi leikai nungsinaba hantharakpa Jati amaga amagi marakta ungkhatnaba hingalakpa pumnama sidagi ngasigi taibang pan sida ngasigi juk asida nungsiba haibasi leiraktra male haina mina hainaribani adubu amuk munna khalluragadi nungsiba haibasi ngasi su leiri haibasini aikoi miyoibagi marakta su nungsinaba leiri aikoi namunna khallagadi mama na macha nungsibasi leiramdragadi Ngasigi taibang pan basi asumna leiram laroi marub amaga nungsinaramdraba taibang pan basida miyoi bisingi marakta nungsinaba hai basi leiramdragadi amaga hatoknadana amaga setatnadana phudatnadana ngasigi taibang pansi ut onona paikhiramba jabani adubu nungsibasi leiribagi maramna ngasigi taibang pansi asumna leiri Bible Shastrada Ishorna ikoi taibang miyoibu jamna nungsibi haina ikoida tambi Ishorna ikoibu nungsibi haibasi phongdoktaba nungsiba natte hainasu Bible na ikoida tambi nungsiba haibasi phongdoktaba nungsibasu leiba jai pakhang lesabi nungsinabadasu phongdohodabadagi thungnahodaba mayam leinaribani phongdoktaba nungsibana maisak hengathali hai Ishorna ikoi miyoibabu nungsibasidi mayek sengna phongdokpirabani haina Shastrana ikoida tambi madu ahum thongna Shastrada jumpham oiraga ngasi aina haidokjagani ihan hanbadudi Ishorna ikoi taibang miyoibabu nungsibi haibasi mamangaida jelhongaida Ishorna taibang malem asibu semiba matam aduda mahangna mayek sengna phongdokpikre hai Ishordi nungsibani mama samaksi nungsibani aduga nungsiba asengma nungsiba haibasi Ishordagi haurakpani Ishordagi nattaba asengma nungsiba leiba jati aduna leisengmaigi matam aduda Ishorna taibang malem sembibaduda numit tarukni changna sembikhi haina Bible Shastrana ikoida tambi ahanbagi numit mangani aduda aikoi miyoibasi nattaba mi nattaba atei taibang pana leiba achatta jiba pumnamaksi loina sembikhre hai ahanbagi numit mangani duda ahanbagi numit mangani da mi nattaba atopa achatta jiba sing sembibasi Ishorna makhutna semkhide karam haina sembibagi haibabu mana jathang tawbada leikhiba ngaktani Shastrana hai Ishorna mangan thoksanu haina haiba matamda hekta ngan thore Ishorna ipang leisanu haiba matamda samadru thorakle samadrugi irolungda nga sing leisanu haina mana jathang taw matamda samadrugi irolungda nga amasung atei jiba sing leiba horakle adum haina ngasi aikoina uriba achatta jiba pumnamasi Ishorna jathang tawba matamda leikhiba ngaktani adubu khusiamgi ikon konba numit
Tarungni suba numit adudadi Ishorna amu hana jathang taukhidre mana hai hojikti mitam lasi aikhoigi mi mana aikhoigi imi mana mi sem lasi haiduna adudagi mana malem uphullaktagi uphul laure miyoibagi murti si sabire jamna nungsina jamna teksinna jamna changkhona murti ama sabire madudagi hairiba murti adu ahingba jiba oiba janabagi damakta manaton aduda Ishor masamagna hingbagi nungsa sorso kamsinbire adudagi mi adu ahingba jiba oi masidagi aikoina khangminaba jabadudi Ishorna taibang malem semiba matam adudagi hauduna atai atai khusem khuding magdagi aikoi miyoibabu hena nungsibi haibasi aikoina khangminaba jabaduni atai di mana jathang tawraga isam samna ilai ilaina leihanbire aduba aikoi miyoibadi makhun magna jamna nungsina jamna cheksinna sembibani aduna Ishorna semikhrabasingi marakta Ishorgi khusemsingi marakta miyoibadi Ishorgi thoidok hendokpa khusemni haina hainaribani Ishorgi khwaidagi thoi helaba khusemsi aikoi miyoiba oiramle Ishorna aikoi bu kayangi mating nungsibibano leisengmegi matamdudi masima da phongdok pikhraba adudagi mana Ishorna aikoi miyoibabu sembiraba matung asida mana mu kari taubi atei atei jibada hapidaba top topa makhalgi losing haibasi aikoi miyoibada hapi apha phata khangbagi losing masina aphabani masina phattabani haibagi losing conscience vivek aikoi miyoibada hapi bani masi atei jiba amattana hapi khide aduna taibang pana leiriba jiba singi marakta aikoi miyoibana khwaidagi singba heli jungle da leiriba sa sing ironungda leiriba nga singdagi su aikoi miyoibana singba heli aikoi miyoibana Ishorna aikoida hapi khiba losing asi sijinaduna mi samagi mapangan kanba samu phawa pharaga sijinaba ngami Ishorna aikoida hapi khiba losing asi sijinaduna aikoi miyoibana angak pamakhalgi technology sing khusu khulai sing puthoi hojiki matamsi info age haina khangnare tonga mamawangda ming pinai computer age haibagosu hai adubu khwaidagi ikon bada hai hibasi info age hojiki matamdadi prithibigi kuna amadagi kuna ama phawchi second amagi manungda paw phawna bazare mamangaidadi jamna luba paw ama haigadaba oiragadi sagon thodana chatnarami adagi gari thorakpadagi gari tonga chatnarami adagi telephone thorakpadagi jum khudingda leitabaduna aleiba mi amada tawraga nakhoi amta paw pibiu hainarami hojikti message ama tharaga kudakta adum phangba jare mobile phone mi khuding na thela in mi phawa na paibani na ilai na paw piba jare asum haina medical science na saukhalakliba technology mayam saukhalakliba punamasi miyoibana puthokpa ngaktane masi miyoibagi losing na puthokpa ngaktane hairiba losing asi atoppa jibada leite ngasi phawada Africa ki jungle da leiba jong sing jamna singi haina aikoina haiba oiragasu makoina kariguma poda ma saadana puthoi haibase aikoina takiba leite leisu leiraroi adu miyoibadadi mathang puthorakhigani maramdi Ishorna aikoibu nungsibiduna atei magi khusem pumnamaktagi hena aikoibu nungsibibagi maramna aikoida losing pinabibagi maramnani adudagi amuksu khusem matam aduda Bible shastra da aikoina jenglabadi miyoibada mana jathang ama pibi madugi jathang adudi karino haibada aina semkhraba khusem mayam leiriba sijengo eigi khusem pumnamak sigi mathakta nakhoi ningthau oina panjaro nakhoi tauningba tau nakhoi sijinaningba mawangda sijinaba jagani eigi khusem khudingbu ngak senbiu haiduna Ishorna jathang pikhibani aduna hairiba adhikar hairiba hak Ishorgi khuding
ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡ ꯇꯦꯝꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯡꯗꯦ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯦꯝꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯊꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯗꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯤꯡꯁꯨ ꯊꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯍꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯏꯔꯩꯀꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏꯀꯥꯟꯗꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯡ 16ꯇꯒꯤ 19ꯗꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯗꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯦꯗꯃꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯗꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯅꯥꯎꯁꯤ ꯅꯥꯗꯅ ꯈꯣꯟꯒꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯣꯟ ꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯅ ꯏꯁꯩꯒ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯀꯥꯟꯗꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯤꯆꯪ ಮಿಖಾಯಿ ನಾಯ್ದನ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤꯜꯆꯔꯗ ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯍꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯪ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ICUꯗꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯁꯤ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅꯒꯗꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ chahi asuk jamasi miku pungja kangdana ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯟꯖꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯛꯇꯦ ꯊꯧꯁꯨ ꯊꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗ PACꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯣꯝ ꯀꯅꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯀꯅꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯩꯀꯥꯟꯗꯤꯗꯁꯨ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯕꯤꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯍꯥꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯕꯤꯜ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯊꯧꯁꯨ ꯊꯧꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ इलेक्ट्रिक करेंट है बस जाम द कानाबदी ख्वाइदगी हेन कानाबा पावर अमदी अदुबु हाइरिबा इलेक्ट्रिक करेंसी अखोइना लेन सिनबा जाते था की बिल पीबा जाय पीबा ताबद था अहुम मरी का अखोइना बिल पीहोदबा तारगदी मोइना बिल थारकपा मतम से अंगांग बा सिल अमा फुदना डिस्कनेक्शन नोटिस पिरक्तैना नंग हंदक बिल पिरक्त्रदी नंग इलेक्ट्रिक करेंट कथदनी हाइदा अदुदगी करी स्टेट मणिपुर स्टेट प्रीपेड तौरे हाँ पैसा हंजल मई थादोबी पैसा लोइद्रिङैदा अमुक रिचार्ज तौहौद्रदि मई ममगनी ममल पीदना अखोइना इलेक्ट्रिक करेंट सिनबा जाति अदुबु ईश्वरनदि मंगाल पुनमक्तगी हेन्ना ngaलब मंगाल नुमितकी मंगाल एनर्जी पुनमक्तगी हेन्ना मपांगल लेरबा एनर्जी नुमितकी एनर्जी असि अखोइदा लेमना पिनबिरी ताइबंग मालेमसि लैबा होरकपदगिना ngasi फावबा ताइबंग मालेमसिदा लैरिबा मखै माना लेमना अदुम पिनबिगनी नुंगथिलना ngalhaliba numitki mangal asigi mamal mana thौरकते थौसु थौरकलै अदुम हाइना इचिनाउसा अखोइगी नोमगी पुंसि असिदा ईश्वरना अखोइबु कयागी मतिक नुंसिबि माना अखोइबु कयागी मतिक चेक्सिना ngang सेनबिरी लोइनबिरी येंसनबिरी चिंबिरी हाइबसी अखोइना खंबा ngami नोमगी पुंसि सिदा ईश्वरना अखोइबु नुंसिबिबसी माना मयेक सेंगना फोंदोकपिरे मचा इबुंगो यीशु ख्रिस्ट अदुदा ईश्वरना अखोइ मियोइबबु नुंसिबि हाइबसी मयेक सेंगना फोंदोकपिरे हौजि क्रिसमस जाम नक्सिलकले ngasi tang 22 ni
hayeng nongmaijing tang kun manga si Christmas ni prithibida leiriba mi khudingmak na hairiba numit si nga ka dawribani Christmas haiba si Jisu Krista na taibang panda mi oina pokpiba numit aduni masi Ishorna macha Jisu Krista bo aikoi miyoibada khudol oina pibibani Christmas haiba si Ishorgi mafamdagi miyoibana khudol phangjaba adusu atei atei pot natana khwaidagi hena mamal leiraba amata ngairo macha ibungo Ishorgi macha Ishor adu aikoina khudol oina phangjaba aduna Christmas matamsida mi singna khudol pot pinai gift exchange taunai adagi Christian singlup singnadi Christmas ke ayukta Ishor khuruminaba matamsida makoina angam angam sengkhai katli nahan makai katpa dagi ke hena katpa numitni maduda phangba senpham si lairaba singna anabada natraga jail da awaba khana leiriba mi singi mafamda adum haina pithoknaribani Christmas haibasi pithokpa matamni amaga amaga khudol pot pinaba matamni maru mapang sina khudol pot pinai adudagi imung manung amaga amaga khudol pot pinai adumaina khudol pot pinabagi matam oina prithibigi mafam kudingmakta mi singna Christmas palon tawriba sikarigi no haiba taragadi Ishorna macha ibungo Jisu Krista du miyoiba singi mafamda miyoi taibang miyoiba singda taibang sangsara sida khudol oina pinabikibagi maramdani Ishorna matangai macha ibungo phawbu khaktana aikoida lemna pinabiba sida Ishorna aikoibu kayagi mateng nungsibi haibasi aikoina khangba ngami ngarang numidang da soina haidok chakre taibang miyoiba aikoidi isa tara po basa ama bhaw pithokpa ngamde adubu Ishorna di amatangai macha du pinabire haina shastra na aikoida tambi madusu Ishorna ma masagi kananaba nattana natraga macha ibungo adugi kananaba sunattana taibang miyoiba aikoigi kananabagi damakta macha ibungo Jisu Krista amatangairabadu aikoida lemna pinabibani aduna Jisu Krista na taibang pana leiringai matamdasu ngarang lahudaba mi sujawbadina amuk telamna haidokchage mana miyoiba jatigi phanaba ngakta tawrammi masagi phananaba masagi kananaba tawkhiba amatta leite Ishorna aikoibu jamna nungsibi haibasi macha Jisu Krista na taibang pana leiringai matam aduda sumayak sengna phongdokpire mapa Ishorgi jathang induna anaba sing phahanbi makoibu nungsibagi maramna asiba hingathanbi makoibu nungsibibagi maramna adudagi samajna inthokpiraba tola taraba mi singi maru mahangna oiki makoibu nungsibibagi maramna gusti thungduna mi singna jamna tukatcharaba imung manung phawna tukatcharaba jumda leihanbidaduna lamhangda khangpok saduna thambiraba mi singi seba mahangna tawki adunani hojiki matamda Christian missionary singna leprosi mission likhatuna kusi thungwa mi singbu lemna layang bagi thabak chatharibas Prabhu Jisu Krista gi thabak makha chathabani aduna Jisu Krista gi punsi aduda mana taibang pana leiringai matam adudasu Ishorna miyoiba aikoibu kayagi mateng nungsibi haibasi adum aikoina khangminnaba jai masi Bible shastrada aikoina uba phangi masi pumnamaki mathakta Ishorna magi nungsibasi khwaidagi mapung phana phongdokpiba adudi cross tani hai shastra na kari hai Ishorna magi khwaidagi hena wangma nungsibado Kalvari cross aduda macha ibungo Jisu Krista bu januna thambire hairaga phongdokpire haina hai Ishorna aikoibu kayagi mateng nungsibi haibada aikoi mayam pap chelaba phatraba Ishor ningbagi mahutta Ishorna pamdaba thabak sing tawduna leiriba Ishorgi khonjel tage khandaba Ishorgi thawgal tawningdaba Ishorgi jengnaba saitangi michangda leiba pamba Ishorgi mathakta lal hoba pamba Ishorgi mating magun adu mi hoba karamba aikoi miyoibagi damakta
Ishorna amat tangay macha ibungo du bali oina kalvari gi cross ta pam tingno na katpire Yesu Kristana ekoi meya mu pap tagi kanbira na bagi damakta masa bu nungsi bali oina katpire masida Ishor gi khwai dagi hena wang bu nungsi badu phongdok pi bani Ishorna macha ibungo bu lem na pinabire haraga bali oina kalvari gi cross ta kathok piba pang tingduna sihan bibasi ekoi meyam gi usin oina sihan bibani ekoi na hingba phanabagi damakta ekoi na toukhiba iol aya aran mayam adu kokpinabagi damakta irat pot oina katpibani maramaduna shastra na hai macha ni padu thajaba mi khudingda mangdaduna loma naidaba hingba phangani ngasigi numit asida Yesu Kristana aibu pap tagi kanbinabagi damakta Kham thengwa awa khang na cross na sibire mai gi kanbi ma puni ai gi thamoi gi ning thauni haina thajaba mi khuding na lem na ran kubam phangi loma nai da ba hingba phangi haibasi bible shastra na ekoi da tambiri ba duni ngasi gi numit asida ekoi meya mun no wakhan to mi dasi ekoi na pak to duna leiringai da Ishor phawba ningsingdana kauthokna leiringai matamda aikoi bu kanbi bagi thaba adu Ishor na mapung phana pangthok pikre cross mathaga da Yesu Kristana siram dai da hai loire haidana papi singbu kanbi bagi thabak tu aina mapung phana pangthok na loire haina phongdok pirami ngasi aikoi da tawgadaba malai madudi Ishor na aikoi bu nungsi bi bagi paukhum pi batare nungsi lama aikoi da toli basi sing batare madudi macha ibungo Yesu Kristana aikoi gi damak sibi baduda aikoi gi hingba lei aikoi gi aran kubam lei loma naidaba punsi lei haiduna Yesu Kristabu thamoi gi ningthau oina lausinjaba aduni en purnima dagi Ishor thagat peisei amuk tasi leibagna leibagna sama
kanagumana Yesu Krista buthajaduna kanbiba phangba tarabadi aran khubam phangba tarabadi maduda mana chauthoningai kari mata leite maramdi aikhoina kanbiba phanglibasi Ishorna aikhoida lemna pinabibani masi Ishorgi thawjani Ishorgi nungsiba dutana maram oiduna magi nungsi thawjala dutana maram oiduna mina kanbiba phanglibani kanbibagi thabang mapung phana pangthokkhiba Ishorgi macha ibungo Yesu Krista buthajaduna kanbiba phanglawa mi singna lemna ran khubam phangjare ngasigi taibang pansida mayamna su uramba jai na su kayama ure aran khubam phanganabagi damakta lomanai daba hingba phanganabagi damakta kanna nomba kanna honaba migi masing jami Tamil Nadu da ina chaluba matamda nomagi numit amada jamna ngakpa jamna angakpa thawdu ama aina thengnai nungsa saraba matam aduda masada phuri sulitana khudai macha ma sele haraga masada su igi ngauta tole maduga saraba nungsa da koilas tharaba lambi dagi mathakta tharo onduna mana chatli aina masi karigino haina hangba matamda manakta leptuna jinglama mayam aduna ma pap tawba mini aduna magi pap kokchanaba masasi blena loina lenthatle hairaga I thole hairaga saraba koilasi lambi aduda mana tharo onduna chatlaba matungda ma pap kokani haina ma thajabani adudagi atopa mafam amadadi sadhu mayam sadhu haigadra lamboiba sing aina urai angak lamboiba sing aina urai makhoi sing adugi marakta amadi upambi amada ithorapa u masamada makhong nama se thangatna thamkhre madugi u masada magi makhong se chena punsankhre aduga chahi kaya adum haina makhong cha adum sumaina thangatna leptuna leikhirabani aduga lepiba makhong asi jamna chauthokre aduga thangatna thamiba makhong asi jamna piksankhre madudagi masi chahi kaya adumna leiraklabani haibasi khangba ngami madusu manakta leiba mi singduna ma pap tawba mini achauba pam mana tawramlagani madugi pap ko nabagi damakta aran khumam phananabagi damakta ma asumna awaba khanglibani kanaguma khara manadi jamna lumlaba jamna chauraba chen langar si masada loina jasalle hairaga chabi pansalle madugi chabi adu langsekre adudagi lumlaba chen simana puduna koicha chali masada langar na jasan bagi maramna jamna choktharaba matamda su pothabada tumba jadre hippa jadre phamdana adum lengani magi thajabadudi aingonda leiriba pap pumnama se langar se matomda chabi se tatna hangurapa matam aduda ai pap koklabani haina mana thajabani prithibi asida miyoiba jati singi marakta aran khubam thiba migi masing jami Ishor thiba migi masing jami adubu ichini nausa aikhoina thawak kanna nomlabasu kanna honarabasu aran khumam si phanglabra haibasidi kanara su mayak sengna phongdokpa ngamde haiba ngamde ai thamoi sengna paudam jaramge aina mi kaya gi mafamda wahang ama hangki nangna sirama matamda nangi thawaina kadaida chatkani haina hangba matam asida ayama mina muslim ichinaw singna hindu dharma chatpa ichinaw singna atai na khumlakpasidi adubu kanana khangma wano nang ngaurabra madudi ai heng sira khangadobani haina khumbe taibang pana makhoina leiringai sida makhoigi tungi punsi thawai gi oiba punsi gi lambi adugi maramda makhoina khangba ngamde adubu kristan oikraba mi singi mafamda aina hanglu matamdadi aina sira matungda aigi thawaina sargada chatkani Ishorgi khuyada aigi Prabhu Jesu Krista ga loina nungaina leigani haina khumbirai mase aina kristan oidringai mamangdagi hamkhraba amasum phangkhraba paukhum aduni madugi maramdi kaino haibada Prabhu Jesu Krista na sumna haibirami ma chahi kunthra hundoi taibang pana leibiraduna papi singida masabu irat podoina kalamdagi matamda mana taibang thadutuna chalamdagi matamda
magi sebok singbu jamna nungsiraduna chahi ahum chupna leimidaralaba thaugan tawmidaralaba magi sebok singaduna mana pungwen pawmeladuna asumna hai nakhoi gi pungning wala wan saw batawganu ishor bu thajau ai bu su thajau aina nakhoi gi dama mafam thorang tawba chalibani nakhoi gi dama mafam thorang tawre hairaga ai amu hana lakani aduga aina nakhoi bu ipa gi nakta pubi gani mahana makhata na hai lambi adusu asum adusu hingba adusu aini aigi ipa na natanadi mi kanamatan ipa gi mafam da tungloi itina nausa daibang pansida aikhoi mi oiba kaya manadi maya mari chika gi aran kuba maduda ngauduna leiri maya mari chika haibasi sanskrit gi wahini maya nasu khangbiramba jai madudi karino haibada leikanglaada maru bhumida mi singna chattaba jadabagi marona ising saungi khawde ising hapchallaga puraga chale kanagumana uttona chali kanagumana makhona chatpasu jawi maru bhumida chatpagi marona ising thorala lamatamda makhoi saun khawdagi ising khara thakna dom chale adubu makhoi lambi mangduna makhoi panthung pham jawba ngamdraba matamda makhoi saun khawda jawramba ising suloi khraba matam adudadi makhoi khaurang mana khangma ngamlakte ising jamna khaurang manbagi maramda ising kadaida leige haina makhoi na koilei leidana jengi ising koithi thirei leikang lana upan haude mi leite jum leite karim leite ihang hangi arapa mafam de ising leibagumna makhoi na ui makhoi gi mamita tasing na ade ising leire jingu chatsi haina makhoi na changsili adubu hairiba ising adudi mayani maya mari chika chaliba makhai jawba naidaba leire tu ade leire chatsi haina chalaga chu phangba ngamdraba ising jawba ngamdana marakta siba taba aduguma makhalgi ising mayagi ising aduni aduguna mi kayamanadi phangmada wajana manba aran kuba maduda ngauduna maya mari sikagi aran kuba maduda punsi pikham nakhiba migi masing jami ichina nausa aina khangjaba bible shastra thengdaba se thamoi sena paudam jabani mayamna lana lobiganu prabhu jisu krishna na bibi aran kuba masidi jamna laiba aikhoi gi dama lemna pinabiba nungsi thaujal na maram oidona ma masana loina thorang tawbiba sumna gi thajaba khaktada noma jaudana suba jaudana awaba khangba jaudana phangminaba jaba aran khubam aduni maram aduna bible shastra na hai thaujal na nakhoi bu thajaba gi mapana kanbire mi kana amatana chaw thoktana naba thabak natte nangi thabak na nangbu aran khubam phangan banatte adubu ishor gi thaujal na aran khubam phangbani maram aduna nangna chaw thokningai leite kanagumana jisu krishna thajaduna aran khubam phangba taragadi chaw thokningai leite ishor gi thaujal na aibu kanbibani ishor gi thaujal na aikhoi bu kanbibani mafam asida thoram pangthokkhabada mayamna mapung phanbire harau na saruk jaminabire aikoina jamna haraujai mayam ngamkhei leitana thagatchabani Christmas numitadi mapandagi laiba akhoi mayamsi amata Karaikandida singlu basida lakadauba jaude hoi amani di yauramasu jai anakpasing ayambadi isa gi singlupta aikoina Christmas ngakani handaki Christmas si yamna mapung phaba shanti gi oiba Christmas oihansi haibasi aina mayamda haijaningbani adungai masidagi chahi lising ani gi mamangda prabhu jisu krishna pokpiba matam aduda sargagi dut mayam ama lae haraga mathak sida leire haraga makhoina ishei ishor gi machai bungo taibang panbagi kanbiyo mapu pokpagi harau ishei makhoina sakpa ishei adugi marondi matang amadi sumaina jawi khwaidagi hena wangbada ishorbu thagatpa aduga taibang panbada ibungobu pelhalliba misingi marakta ingthaba haiduna sargadu singi seina phongdoliba adudi
Sargagi ningthau macha Jisu Krista taibang pan da pokle aduna khwaidagi hena wangmada isorbu thagatpu oirasanu adu taibang pan da leiriba mioi basing nakoina pokliba ngang Jisu asibu pelhanba taragadi nakoigi nathakta ingthaba santi soiduna oigani haiduna handagi Christmas asida aikoi mayam pumnamagna prithivi pumnama asida ingthaba phangminarasi pokliba ngang Jisu Krista asibu aikoina pelhalasi Jisu Krista poktringai chahi chatriat ki mamangda leiramba maisau amana asumna haibirami Jisu Krista pok kadawagi matang sida ingthabagi ningthorel pokani haina mana khudom bithingdana taklammi Jisu Krista si ingthabagi ningthorel ni shanti gi ningthawni Mabu thamoi singna thajaba magi jathang inma mi singi thamoi da ingthaba lei shanti lei Jisu Krista bu thamoi singna thajaduna lausinjaba imung manung adu da shanti lei kairoi lei kai adu da shanti lei samas adu da shanti lei leibag adu da shanti lei ngasigi ingthaba leitraba samas asida ingthaba leitraba taibang pan masida mi singna Jisu Krista bu thajaba taragadi mabu thamoi gi ningthau oina makoigi imung manungi ningthau oina makoigi samas adugi ningthau oina leiba adugi ningthau oina lausinjaba taragadi ingthaba phangani shanti phangani kanagumada haiba jai Christian singgi marakta su ingthaba leiti karigino haiduna masigi matang da ina haijaningmadi maming khaktagi Christian oiraga jaba natte Jisu Krista bu thamoi sengna thajaba magi jathang inba magi haiba inba mi sing asengba Christian sing makhoi gi mafamda taibang panbagi sana lupa amasung lanthumna su leiba jadraba mani mukta ga onnaba jadraba shanti haibasi leibani masi ai isabona su khangi nomagi numit amada jamna nungsinaba matei manaw khara chahi ahal oirap tawba lambi na nungsi na wari sa sa chaminai ikhang khangawdana gari amajana lai haraga nipa adu thengjinduna khudakta sire accident tawduna aduna magi nupi aduna isor thajabi Jisu Krista gi jathang inbi isor gi haiba inbi nupi aduna magi mapuroi basi kole haraga mana kapna isor gi mafamda prathana tawi maduda mana prathana tawbagi marol adudi loina magnatada mana haikiba wahai amadi ipa isor aigi ipuroi basi sorog lamja wasida accident tawduna sihanbagi damakta nangbu thagatli haina mahana isor gi mafamda prathana tawi maduni Jisu Krista bu thajaba thamoi gi ningthau oina lausinjaba magi jathang inba mi singna phangba ingthaba haibasi asi ana thokpa matamda hakchangi anaba khangba matamda Jisu Krista na ibu loina biri mana ibu thadokte haibasi sengna khangbagi maramna mangonda ingthaba lei madu taibang panbagi sana lupa lanthumna leiba jaba ingthaba natte Minister sing so awaba khangi macha oktaba drug addict leibagi maramna gari sama loiba mi hing tumba jati eigi gari manga halaktri kadai da leiramba ba haidana lairaba su ingthaba leite shanti leite ngasigi taibang pan masida mi kayagi thamoi da palefam khangdaba shanti leitaba kangau na mi gi masing jabe adugulaba mi ponnaba ki mafam da taibang pan bagi kanbi mapu ingthabagi ningthorel Jisu Krista na khulang toina kaubiri thabak wana suwa masung polumbu pumnamak aingoda changjarau aina na khoibu pathahan bigani ingthaba pinabige shanti leihan bige nungai na pathahan bige haina khulam toina kauriba kana lei haiba taragadi Jisu Krista ni Jisu Krista na tana aina na khoibu pathahan bige haina kaubiba kana mata leite ngasi Christmas ki no namit humni gi mamang asida adugum lawa isor gi machai mongo Jisu Krista do thamoi se na lauchin minasi haina aina nolongna barton kachari ai prathana tawjage isor gi mafam da haijage ai di kana sunate kari sunate khwaidagi hena tolaba mini adubu aina thajariba isor se matik chawi haiba ina khangi aduga
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕ ꯏꯉꯝꯗ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯣꯏꯀꯥꯟꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯁꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯎꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯥꯄꯪꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯔꯨꯝ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯏꯉꯝꯗ ꯉꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯔꯣꯏꯀꯥꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯡ ꯅꯒꯨꯟ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥꯇꯣꯜꯂꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯠꯆꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯊꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯏꯪꯊꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯔꯦꯠꯀꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯥꯃꯦꯟ